l'òme occitan que vos parla ten a onor d'aver virat l'esquina a las facilitats parisencas per dedicar una vida al trabalh pacient, caput, mas flocat de tantas jòias intimas, de fargar en bon metal de lenga nòstra la nòstra dignitat creativa. C'est-à-dire que des hommes qui ont la responsabilité, pour la première fois dans l'histoire de l'humanité, des hommes ont la responsabilité de condamner ou non la planète à mort. C'est ça, hein, n'arrivent pas à s'entendre sur leur devoir de sauver la planète. Devant le problème de la globalisation, la première intelligence historique s'est délivrée il y a 30 ans sur le Larzac. Et sous un slogan occitan, Volèm viure al país. Ils n'ont pas été non plus capables de s'entendre pour apporter aux pauvres, au tiers-monde, de quoi pallier cette différence extraordinaire entre les riches et les pauvres. Le tiers-monde crève. Du général de Gaulle, qui a écrit : « La France ne s'est pas faite par amour, elle s'est faite à coups d'épée. » Les frontières sont des cicatrices, on l'a déjà dit avant moi, sont des cicatrices d'histoire. Les frontières sont des lieux où sont morts des dizaines de millions de personnes au cours de l'histoire. Si l'on pense que l'Occitanie a été conquise par le fer et le feu, par une atroce guerre très ancienne, mais qui est la croisade albigeoise au XIIIe siècle, que cette guerre a eu pour conséquence la rupture entre Catalogne et Occitanie. La guerre albigeoise nous a fabriqué pour toute l'Europe le modèle français de l'État-nation, c'est-à-dire le centralisme autoritaire, parfois terroriste, et l'intolérance religieuse, d'où les guerres religieuses. I cal ramentar la jòga extraordinària d'Occitània, mai que mai, que, dins los sègles ont foguèt envasida, ocupada, trossejada, provincializada, negada coma èstre collectiu d'istòria, ont sa lenga foguèt rebutada d'us oficial, pièi d'us cultural e fin finala d'us domestic, arrestèt pas jamai de produrre d'òbras acordadas a l'epòca e de se conquistar lo panacho sus la liça poetica. Mas d'un costat coma de l'autre, es a l'escritura literària, es a la creacion de pluma qu'es fisada simbolicament la destinada restaurada d'un pòble. En Euròpa, al mond, a l'aire liure, a la crosièra de totes los camins, a Besièrs e a Pamparigusta, de pertot ont l'òme liure escriu sa libertat en letras del país, E sabètz, coma disiá lo mèstre d'escòla, quau es pas brave, eh, un còp de berret. Sortim de la nit absoluta. Jo crei que las possibilitats non sols de la llengua, sinó tanben de tot el conjunt social, geografic i social d'Occitània. Jo crec a l'existéncia d'un espai, d'un espai que es veurà molt mès clar després de l'estat de l'estat-nacion, qu'es estat acabant-se amb l'integracion europèa, amb l'economia i la cultura mondiala. Occitània la maldicha s'es aital benesida a ela meteissa, benesida de creacion, e ara region Catalonha, ont dins la lenga restaurada en usatge social, l'onor de l'escritura qu'apèla la dignitat sociala. La vena es pas mòrta, lo taulièr es pas desertat, dins l'Euròpa de las letras, Occitània es pas de manca, nimai a la despensa.